What's up, what's up? I dey vex for Nigeria government. I dey paro for them because intimidation wey I get this afternoon from these fucking people because of this colour, e dey make me dey craze for Nigeria government. Nigeria government, if una no change, Ayelala go kill una. Ayelala go kill una. If una no change, we no go pray for una again. Na curse we go dey curse una. Make God punish all of una. The one that take dey there, the one that take come put our people for suffer for this Europe, God go punish all of una. Because if no be una, people like me no suppose enter road. No go kill una. See, if una no change the 2019, we dey come home. We wan come fight una. Even though na blood, we go use our blood fight una. I'm busy. Yeah? Una hear? Even though na our blood, now we wan spray for the country, for we not to pass this intimidation. If una get this video, una pass and give them. Say 2019, we dey come home. We wan come fight. We wan come fight them because violence take it by force. Una don take our right. Una don take am. Una don hold am strong. Common bus now I wan enter just now. Common bus, because I be black man. Because I be black man, that bus no carry me. I was only one in bus station. He come, he park. He see me say I be black man, he no carry me. What's the level? Intimidation never reach Nigerian government. Una no wan make our people better. Una no go spend our money for us. Our own money, una spend am for us. Our own money, no be una own, no be una papa own. Una hear, no be una papa own. If una no change, your go kill una. All of una go die. If from una generation, no go see them for Nigeria again. The one that dey rule that country, one that dey turn am upside down. Wey be say our youth, they come dey vex, they come dey enter road, go dey die die for road. Many many youth don condemn. Even for here where we dey, many many youth dey suffer, dey die. Intimidation everywhere. Nigerian government, if una no change, if una no change, Ayelala go kill all of una, una see am. All of una no go see head o. Una generation, una generation, una obobo pikin wey una go put for Europe, wey una go put for America, dey go school, wey una leave una children, una leave people children for suffer. See, if una no change, 2019, we dey come home. All the youth in Europe, we go come home. We go come fight for our home. Make our home peaceful. Make our youth no dey die again. Make we no dey pass intimidation. The one who dey for Europe na suffering and smiling. No level, no level for us. We dey suffer. Where we go fit talk, we no go fit talk. Because say if we talk small, they go say go home. I come from station now. I dey report for police station. No, the police tell me. Police tell me say go home, go home. Shey go let me go home. Shey go let me go home. Eh? Before you talk small for Europe, oyibo go tell you say go home, go home. Really, if you no too good, na their country. If you no like am, go home. Then we get home. We get home, Nigerian government. Una give us home. Make una leave the Biafra make dem comot. E too much for una. If una no wan repair the country, make una leave those people make dem comot. Who know say go go join dem, go join dem. Who know say no go join dem, go leave dem. Nigerian government, make una leave una, make una spend our money for us. Na our money, no be una own. Una come meet am for there. Na God na give us those wealth, those resources. Na God na give us. Make una spend am for us, Nigerian government. Our government, make una, our people dey die for Europe. Our people dey die for Asia. Our people dey die for India. Our people dey die for America. Our people dey die for everywhere. South Africa, Niger, Cotonou, Duruku. People dey die. Our Nigerian people dey die. If una no fit help us, Ogun go kill una if una no change o. If una no change, Ogun go kill una, our Nigerian government. Any government official wey no change, even though my brother dey there, my uncle dey there, my papa dey there, I go kill all of una wey una take dey chop our money. See, I come do this video tell una, Nigerian government, if una no change, 2019, anybody 30 years old, in fact, 40 years old cannot rule us again because e brain don muton. Full forever, like dem come be. See them, dem dey carry their, they wan get headache, dem come abroad, dem come treat am. Dem carry VIP, dem dey carry enter first class flight. When people dey there, dey die. People dey there, dey die. Make una no change. Make una no change. As I dey vex so, make una no change. Make una no change. Make una see am. Na God go demolish una family. Anything wey una put hope, that babalawo wey dey do am for una, the babalawo go die for una eye before una reach that shrine. Una hear? Make una do so na una way, na una white pass, na una beg grow. Old men wey no dey shame, old men wey dey thief small small pikin right. All those old old men wey dey thief small small pikin right. Ogun kill all of una this afternoon. Una die by motor accident. I go station, me I go report. Wetin police, wetin dem do me? Dem say go back to your country if you don't like here. If I don't like here, me I go my country. Abi, na truth. If I don't like am, go my country. But I get country where I wan go. Una don use our own country take talk to una own, una papa heaven. Make Ogun kill una. Because una pikin no fit pass wetin we dey pass through. Una generation no go pass wetin we dey pass through. Eh? Make Ayelala kill una this afternoon. Make una die, make una die the way una no expect. The way una take rule that country to nonsense. Ogun go kill all of una the way una no expect. Una hear? Boys with talent, dem no fit stay home. Dem enter desert because of una. Boys with talent, boys with glory. Come dey chop intimidation for here. Wey be say, man, people dey own wey need our happiness to give them. Because of una stupidity, una nonsensity, una selfishness. Use am put billions of people for trouble. Use am put billions of people for grave. Blood sucker, vampire government that una be, Nigerian government. They are vampire, they are idiot. May I tell you now? The one, see, the one that dey rule us, eh? The one that dey rule us, the one that dey chop our money, the one that dey eat our money, come put us for suffer like this. I tell una, I tell una, right from those wey dey start that plan, right from those, even though they no dey alive again, their pikin wey dey alive, all of them go wipe off. The one that dey kill people children, the one that dey sell people children to slave trade, the one that dey send people children to no man's land, the one that dey send people children to become an alien, the one that dey send people children to become a refugee. Nigeria coming, Nigeria, oh Nigeria. Come dey beg for food, choroti everywhere, achago everywhere. Una pikin no dey do am. The one that dey frustrate our girls, come dey do unnecessary job for road, come dey do unnecessary work, come dey sell their body. Una go, people wey God give una, una guide. Na no fit guide them. Na so dem run comot, go dey sell their body for road. Later dem say dem must stop. Good food una give them. If their own good, dem go enter night, dem go enter road. If their own good, say dem dey fit dey eat well for house. I tell una, I tell una, 2019, we are coming, 2019. I get doku o, I no get doku o, I dey enter that country anyhow. Na to volunteer myself go home because this nonsense is too much. I wan buy, you wan spend money buy something for shop, dem go intimidate you. You wan work, dem go curse you. You wan go spend the money wey dem curse you take work, dem go even curse you take spend the money. If you talk, dem go say go home. Police, na him tell me now, he say go home. He say go home. I get home. No be person wey house good, he go first dey go home. Who show him I wan go? Who show him? Home wey dey, those wey dey there dey my neck. Those wey dey na our neck dem dey. Those wey me I live for there, na me come be their government. Na me come be their government. Our people wey dey here, na come be their government of their family. Huh? Make una no change. Make una no change. Make una no change. Make una dey chop am. Make una dey do am. Make dey work for una. But make una believe me, eh? If una no change, if una no change, if una no change, oh, very soon we dey come again. All those one wey come vex me pass, na all those bastard youth wey dey work follow them. All those idiot youth wey dey work follow them. Una dey see una fellow youth brother, dem dey die. Una no fit talk because na una dey chop money. Wetin be money? Material. Money wey person dey print. Person like me and you na dey print am. If the person no wan make we suffer for the money, e no go print am SS. Make e print am SS, make e give everybody. If na that one dem want, people na dey print am, no be spirit. Dem go say dem go dey borrow money for bank. Money wey the person dey print, una go dey borrow. The one wey una borrow, wey una use, wetin una use am take do? Una go to borrow borrow. People wey suppose dey borrow everybody, una no go to borrow borrow. The borrow borrow now, una go dey use am affect the generation. And una dey borrow am put am for una pocket. Dey better una family. Eh? I talk for police station, police say make me go home. Go to your country, idiot. Yes, can I go? Can I go to my country now? Can I dress and go to my country, my people? Can I do that? Can anybody do that now? Eh? We just be like prisoner. Prisoner for inside prison. Wey dey drive car, wey dey work for inside prison. Na we be. We are fucking prisoner in another man's land. If you dey Europe, you no fight for how you want your Nigeria no dey better. Brother, you are a fucking prisoner. Let me tell you. We are prisoner in another man's land. If you don't know, know. You understand? I tell una finish. Make una no change. If na for me to waste my blood, my blood, my blood, I go waste am for una, for una, for una Nigerian government. Because I don see many intimidation for this my life. I don see many intimidation. You understand? We don see. We don see how people take dey live life. We don see how people take dey enjoy life. We don, me, I go sacrifice my career, sacrifice my life for una. 2019, make una try am. All those youth, all those youth wey no get sense, wey sense no dey with, wey dey carry gun follow dem, wey dem dey send go dey kill people, wey dem dey send for rubbish. Make una no comot. Make una no comot una for those things. Make una say una be youth. Una be youth wey no dey do well. You go die, follow dem. If you be youth wey dey follow dem, wey no dey give dem good advice, you go die, follow dem. No matter wetin you do. Na here, I don tell una finish. 2019, we are coming home to make sure we give our people a better life they need to live. A better life people are living here. Let's give them. They have it. They have it. We have the resources to make our people to better. We have the resources, man. Why are we suffering in another man's land? Why? Why are we suffering in another man's land, man? Why? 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 Are we supposed to make us suffering in another man's land? Are we? Are we supposed to suffering? Are we not supposed to be the king of Africa? Are we? Are we not Nigeria? Eh? John, black people dey suffer. People dey suffer. Dey suffer. Dem dey suffer. Dem no fit dey chop once in a day. Once in a day for all your country, dem no fit dey chop. Ah, wetin? Una be winch. Una be winch. People wey una dey beat, wey una dey beat, wey una dey beat, dem no fit beat una back. I no go pity dem. I no pity dem. Idiot people. Devil, see dem. Nothing, nothing wey we wan do for this country. Nothing wey we wan do for Europe. Wey be say the colour. See, our government, make una no worry. God don sign una hand. This one wey una do so is the hand. Nigeria youth, we will rise and fight them. Violent, take it by force. We are going to take it by force. What belongs to us? Human rights, you cannot dash us. Human rights is for our property. God created us with human rights. So you guys cannot take it from us anymore. We are tired. We are fed up. We are fed up, man. Nigerian government, we are fed up. You guys are wolf. You guys are vampire. You guys are bufta. You guys are crazy idiots. For to let the children. Do you know how many youth have died in your hands? Do you know how many youth? Do you know how many presidents you have condemned? They say we are the future of tomorrow. Shut up! They don't hold our future. We are not future of tomorrow again. We get future. When your partner build your future, you want to get am. Eh? I don use am, I don use us. Talk to slave. They say no more slave trade. But we don dey do am. Eh? You dey work with oyibo, work wey dem go give oyibo, e go small chikene. Na you go do that oyibo join your own. Dem go pay that oyibo pass you. But if oyibo come na Nigeria, dem go put that oyibo, dem go put am for high office. E go dey use us. Eh? Huh? E good like that? E good? Say oyibo dey use us for here. If you see go Nigeria, na the simple Nigeria still dey work. Na here? Na the simple Nigeria, na the simple oga. They also dey rule us. They no go let us talk for their present. Rule us for their house, rule us for their home. See India, India, Chinese people wey full Nigeria, wey be say Chinese people na dem dey control all construction company. Dem no fear, dem dey kill our people for there. Who be Chinese? How much Chinese people get wey Nigeria go go? How much? How much water get? How much water get? How much this country get wey we dey so? Who be this small country wey no reach my state wey dey tell me say go home, go home? Nigeria government, make una no try, make una no change. Every day I go dey get up in the morning, I go dey naked dey swear for those wey dey get plan to dey ruin the future of those Nigeria youth, wey dey get plan to dey kill the children future, wey dey get right to dey do something you no wan do. Una hear? Make una carry our money. Dey carry go, dey go Switzerland, carry go Canada, carry go everywhere in the world. Una hear? Make una carry. But God go ask una. This swear wey I dey swear so, na the blood wey I sacrifice, wey God go take ask una this afternoon. Una hear? God go kill una. God go punish all of una from head to toe. The one that take get hand for the condemning of that country, the one that take get hand for condemning of that country, God go, ah, no, no. Nigeria youth, you guys need to wake up, man. Wake up from your sleep. Don't work with this Babylonian. Don't shoot gun for them anymore. I shoot gun for them 2017. I shoot gun. I shoot gun for them 2007. 2003 election. We shoot gun. We shoot gun. But yet, no level. Yet, na road we enter. Yet, they pursue us. No level. We shoot gun for them. No gain. From the wake up, una wake up. From 99, now we begin pull out election. From 99. 99, na election start for Nigeria. Na general this thing start. 99, now we begin pull our house. No gain. They go use us, they go dump us. They go use us, they go dump us. Eh? Make una no try. Youth, make una no work follow them again. They no be better person. They are wolf. They are, ah, no, no, e pain me. E pain me. Pain me. They pain me, say giant of Africa. God bless country like Nigeria. Na me, small oyibo, they talk say, "Go back to your country." Can you go back? Can I go back? Can I go back? Those wey I leave for them, na me dey take care of them. Then you want me to go back now? If you make my home to become a pest home, believe me, I don't fucking care for their fucking document in this country. I want to come home, man. Let's go home. I want to feel home, man. Wetin? Wetin? My people, share this video. Make una make sure this video go touch them. Make dem find me. They say if you talk to them, they go find person. Make dem find me. Make dem find me. People dey say, "David Wise, don't talk because of your career." You no give me career. Fuck you. Career without a life is not a career. Let me tell you guys. You understand? For those wey be say me dey support them, when I say we dey support them, the one I say dey support them, if you be youth, you dey support them, and the rest youth, your bloody youth like this. I see for inside Libya, for Libya, our more than 10,000 Nigerian people are in one place. They lock them one place. Every day they call, they come out, they kill. For Libya, e dey happen for Libya. For Libya, na that one dey happen. Come on, Niger. Come on, Niger. Niger, Niger wey no get garri to chop. They go use our head. They go kill us. Niger wey no get garri to chop. If we go their country, come see the way they use us. Man, no worry. We don give una time reach. The time na be this one. This is the time. This is the end time. Nigeria government, this is una end time. This na last the doing. Na una do so. Make una do this one, wey una do so, make una comot for road. Una tenure go finish, you no go fight for una tenure. Una tenure go finish, una tenure go finish. Make we say anybody wey no fit rule that country is not supposed to rule again. If you are more than 35 years, fuck you in that post. Fuck your father, fuck your mother, because fool for 40 is fool forever. Idiot people. See them. They dey change party. This one go say AC today. Tomorrow e go say PDP. Next tomorrow e go say APC. E go say this one, this one. They go dey change party. If they see am say this party no try now, AC no try now, they go change am again to AD or to ABCD or to ABCDZ. Abi? All of them go see the camp go there. Una say na new people. We wan see the change. Babien. Mogo mogo be. Zobe kulu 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 government zobe and the zekrumu. I will the gaba kulu government. I will the gaba. Ogun kill una. Motherfucking people. Una no better. Una life no go better. Una generation no go better. Anything wey una go find for this life, e no go better for una. Una no go get am. All these people una don get, all of them go go, e go go drain one day. All of them go finish one day. Una go enter the kind, una pikin go enter our shoe. Una pikin dem go enter our shoe. Even though no be this una pikin, any of una generation must enter our shoe. Make dem see wetin we pass through. Una hear? Una hear? Wetin? Wetin person never see? Wetin person never see for life? Because of una. My phone lost. My phone lost for inside motor. I dey find now. Oyibo say make I come down, say I no fit find am. Now I go police station. Police say if I no like the way e be, make I go my country. Yes, na so police tell me. Go my country, na so they tell me. We dey suffer, we dey Europe, bro. Forget. You dey Europe, you no get right wey anybody wey the oyibo get. Come out, you by dey hold your red passport, you by dey hold your gbara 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 gbara. You don spend 1 million years for the Europe side, bro. You are a slave. We are slave, man. We work like a slave. They give us the most dirtiest job. Then they go to our country, we give them the most goodest job. We come to Malta, you don't do anything, you go to prison for 1 year, 6 months. Everybody, every immigrant, every boat that land in Malta, they go to prison for 1 year, 6 months without doing nothing. But Maltese come to my country, they give him a hotel to live, they give him an apartment, they even respect him more than the president. Then we come here, we not do nothing, we not do anything. We just land, we never know the country. Na prison we go now. 1 year, 6 months. Even the matter, they deport my sister Tama Ivie, they deport her for my present. After 1 year for inside the prison. After 1 year for inside the prison, they deport them. That one na life. You just come person country, we not do anything. This is Malta Island. We never do anything. I never even know them before. People wey you never know before, you go offend them. Prison. Go, 1 year, 6 months. Ask anybody. Understand? See our boys for Italy. See, beggar. How can Nigeria be a beggar? How can the number 3 richest resources country in the whole world be a beggar? Are you going to tell me you want to see person from Qatar be a beggar? Or when Libya was a Libya, when Gaddafi was alive, you want to see me, you see a Libya man be a beggar? Impossible, bro. Impossible. Impossible. See a Libya man not even sweep his house, they carry police dey sweep his house. And want to go dey do beggar. When Gaddafi dey alive. Can't see Libya man working, man. Impossible. Libya man, if Libya man dey work, the work na once in a week, and the money wey they receive na there. Eh? Abi you come see Qatar people go dey beg. You come see Croatia people go dey beg. Eh? Our government. Wetin God take bless us. Una carry am to una property. Una carry am to una mama property. But the one una take do am, eh? Ayelala. Osago ne pogwe. Odiku ne pogwe. Ogwompa, Ogwogene. E go destroy all of una. All the Abajuwa go join. Isago go join. Isagbo from Calabar go join. All the ancestors of Nigeria, they go join us together. They fight una because we no fit pray for una again. Una mind na iron. Buhari die, Buhari die. Who tell am say he no die before? When he reach heaven, God check his heart. He tell am say no be me create this heart. Go back. He reach hellfire. Jesus Christ, the devil dey holla. Blood of Jesus. This heart too strong. He no fit keep am. Go back. Na he take come back. Na strong heart. Their heart na iron. No matter wetin una knack put. All we want to pray, make their tenure finish. Make we do our own. Make we do our own. If we dey here, dey feel say you dey enjoy. My brother, you are a fucking slave. Let me tell you. Na only dem dey go our country go dey enjoy. Na only dem dey go our country go be oga. Only dem, the same oyibo. The same people wey be say we no do anything. They come our place, come carry our oba. Because say we no get voice to dey talk. This kind people, we suppose dey forbid their land. Edo people, we suppose even dey forbid this their land. But our government no gree. Our government no gree. Suffer. Suffer. The man say make I go home. The policeman say make I go home. Make I go home. If no be say things good, if my country good, say na Qatar I for come. Before I go talk am finish, I don go. Say na all this kind Europe country I for come. Wey be say they fit dey smile. Without even money, they go see dey smile. I don go. But this one, go home. Where I wan go? The one wey I leave for house, they dey my neck. They no wan go join them. Who we all call dey neck? You don't mind us. No problem. I still promise you about. I say I go go. I will go when my time reach to go, when I want to go. 2019. Document or no document, I'm in Nigeria. I'm not contesting for any fucking position. All I'm trying to, all we are going to do is to make sure no youth work for them. Nobody come out for campaign. Don't campaign. If we want to vote, we know who to vote for. Fuck your bag of rice. Fuck your tomatoes. Una don dey deceive us. Don chop one day food finish, una no go fit chop again. Una wan spend 4 years, give us one day food. Una come chop 3 and a half, 3 years and another 365 days food join am. Say that una wise. Na una get the opportunity, abi? Na una find the freedom, abi? Abi? Come here. Before you go see Hausa man for Europe, e dey hard. Before you go see Hausa man for Europe, e dey hard. Because Nigeria na their own. Nigeria na their own. Na dem get Nigeria, abi? God create Nigeria because of them. If na so, make all of us pack comot for the country, leave them na. Dem wey no get food. People wey get sun, get everything, dey rule us. Aboki, aboki for suya. Aboki is meant to cook suya. They are meant to escort mala. They are meant to lead mala, not human being. They are meant to lead cow. They are not meant to lead human being. They are created to lead cow. To lead cow, not human being. Bastard people. We are not cow. We are not animal. We are nothing. We are human being. We have blood. A cow escorter cannot lead us. Babylonian. Bastard people. Blame una. We dey come. Watch out. We dey come. Una try. Una try to what I wan do. We dey come. We dey come. Una hear? Dem dey talk of Benin people dey shoot gun. Benin people dey kill theirself. The gun wey e dey Benin today, if you are a Benin man, if you dey Benin 99, when Lucky Benin don dey do campaign, the gun never too much. If you dey Benin 2003, when Lucky Benin don dey do campaign, you know how many gun come out? You know how many gun enter my street wey no come again, wey dem bring come? Na dem bring all the gun wey dey Edo State come. All the gun. All of them na politician na bring am come, wey no finish again so. Wey be say the gun come dey burn gun dey join am, so na dem bring am come in. Before 99, before dem start first Lucky Benin campaign, una dey hear say dem dey kill each other for Benin like that? Una dey hear? Where the gun dey? When dem come start their campaign, 99, dem no even bring small come out. 2003, na im gun wey dey Edo State, wey dem dey kill theirself so, na im enter through Lucky Igbinedion, na im bring am. He with the men, I know all of them. I know all of them. I go follow them. And dem bring the gun, all the gun. The gun wey dem carry come Aunty Maria school, Aunty Maria school for Imagbenika o. The gun wey dem carry come on that day, e pass 700 guns. For campaign, I was there. I know them. All them Ima, all them Olagwe. I know them. I know now. One of them, man, dey work follow them. Man, no correct them. We dey come. We go catch una one one. All of una wey dey work follow them. If I no correct them, make them do well. We go catch una one one. I know una. I work. Una hear? Una hear? Election no be overthrow. Election no be by force. I dey for Ugbowo 2003. People dey line, dem dey queue for Adolo Secondary School Road. Adolo Secondary School, na I dey tell una so for Ugbowo, for Adolo Secondary School. People dey queue. That time na APC and PDP na dey reign. Corn, na remember corn. One old woman, e dey shout, e dey tell the children, "Warioboyoka o, Warioboyoka." Na im PDP member here, e carry gun face the woman. E tell the woman make e tell children. E tell the woman look back. Oyine, e carry no o. E carry no. Dem no know say dem put the gun for the woman. Na by force dem take dey vote. Na by force. Na by force. Vote na wetin come from your mind. Person wey wan lead you no be person wey go force you. Person wey wan lead you no be person wey go give you money. Dem go say dem wan lead us. But God spend their money, abi? 2019, una no allow dem o, our Nigeria youth. Una brother wey dey send money come for una from Europe, dem dey die for Europe. All those una brothers and sisters, oyibo go fuck dem, fuck dem, fuck dem, fuck their destiny comot for their body before dem go give dem 100 euro. Eh? And dem dey happy, and dem see dem, dem come dey form swag for picture, come dey form swag. All those car no level, dem no dey buy am, no be dem get am. All those swag na empty swag, empty swag. Ni yomo eviewu, anawa egbomo, emi no egbomo wa e, era gbona ke emi dey, my brother. You understand? Ni yomo eviewu, anawa egbomo. Na yeah? Nigeria government, we dey wait for una. We dey wait for una. Na yeah? Make una come, make una come again. Una mumu, our mumu don end. Africa China say, how long we go take realize? Africa China, we don realize for this their tenure, we don realize. We don realize our mumu don wide. We don wake up for night. We don wake up. Una hear? We don wake up. That boy naked curse una that day. The curse go follow una. The whole world see the boy nakedness. E go follow una. Wetin the boy dey see? Wetin we dey see for Europe is too much these days, bro. The intimidation is too much. No blame una. No blame una. Dey pain me. Dey pain me. Dey pain me. Dem say who get cap, who go talk true, no get cloth take go palace. People wey get cloth, they go there, go dey talk lie. And yeah, we dey come for una. Una no change. Una no change. We dey come for una. Me don talk am. If na because of una, me I go waste my blood 2019. I go waste am to make sure say una no come back again. Una hear? Edochie pikin is coming out for governor for their state. Pete Edochie pikin. Let other vibrant youth from entertainment come out. Those are giving people joy. You guys are giving people joy. The Nollywood in Nigeria, you are giving dead people joy. You guys fight for your country, man. You carry it, man. See Edochie pikin. I was already happy for that guy to come out to say, yes, I want to give my people good life. Where are you? People from Yoruba City, from entertainment, anywhere you are, come out as a youth. Fight for your people, bro. Fight for your people. Because the one in Europe, they are not living good. Those are sending money, we are not living good, bro. I tell you guys. I tell you guys. Now, yeah? Mona no change. Mona dey there. Una don use a whole country seat. A whole country seat turn to una seat. Aso Rock don be una hotel room. Aso Rock. Comot councillor go enter, you no go see am again. Na escort go dey waka follow am. Councillor. Money wey councillor suppose dey receive, me suppose dey get am in 1 week for this Europe. No president, a whole common councillor, dem go dey give am escort. Common councillor, 2 days in office in councillor, he build house. I dey talk. We dey talk. But Buhari people want, they want comot. They want comot. Biafra want comot. Biafra want comot. My guy, if you dey inside river, soap enter your eye, you are a bastard. If you dey inside river, soap enter your eye, you are a bastard. Let me tell you guys. If they want to go, give them chance to go. If na to split the country like 20 times, make peace for reign. Make that everybody carry you. Make we leave Hausa for Hausa. Wetin? Wetin? Children dey suffer. No suffer wey dey suffer before they go school. I was opportune to tell my guys, make they go video some primary school give me. The primary school wey me go, the time wey me go that primary school, e be like abroad. Now go check school wey children dey go. No seat, nothing, nothing. Na the governor, na the president, na pikin no dey Nigeria. Make dem tell them, make dem bring all their family come home. Make dem bring all, even though dem bring am come home, dem don set America for Nigeria for their self. That's the problem. Even though their pikin come home now, their family come dey home now, dem don use our money set America for their self. Dem don use our money build their life. Abeg o, make una leave us, make una leave us, old men, make una leave children alone. Make una leave children, children wey dem say make una guide, na una come take dey do sacrifice. Children wey dem say make una dey guide, wey God give una opportunity say, look over these children, they are your sheep, guide them to success, na una come take dey do sacrifice. Na pursue all of the enter road. No food, enter road. Every day people dey condemn for sea. Before you want television for Europe now, before you want television, if you no hear, make I tell you. As you just dey on their television, the next thing wey you go dey hear na immigrante, immigrante from Nigeria, immigrante for Ghana, immigrante, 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 immigrante. We don talk to, we don, in fact, we dey give these people problem even sef because they no need us. Na we come their house now, go give them problem for their house. Well, I pray these days when I hear this talk, if you get this video, share am. Make sure say e touch your ear. Make sure say e touch your ear. Make dem know. Tell them say na comedian even talk am, because definitely I know say I go come that town. They go know. Make una know, no level for them. Our youth, if una dey fear, they say if you talk, you go die. If you no talk, you go die. Only where me for no dey talk for this life, if to say I don see any deaf and dumb wey e last 300 years, I for no dey talk. I talk say deaf and dumb dey die. Ije, I go die. I mean, we don die now. We never die for this condition wey we dey. We never die. Person wake up 5 o'clock in the morning, go enter house again the next day 5 o'clock, work for 24 hours to make fucking 40 euros. We never die. This one no be die. But they fear to talk. Fear to talk now. We dey wait una. We dey wait una. They say na they give Ghana light. I say for Duruku. Duruku. Duruku is a Niger. If you don't know Duruku, let me explain Duruku for you. Durugu is a Niger. It's a village inside Niger village, the last border town between Niger and Libya. The last border town between Niger and Libya. That is Duruku. I stayed there for 3 months. 3 months when I stay that village, they no take light one day. One day, I stay that village for 3 months. Duruku is just a little village. Like say, how I wan describe am? Like say about 60 houses. About, no be houses o, no be even block house o. No dey be block house o, na mud house. Mud house, na dey the village. Mud house. I stay there for 3 months. I just like sleep all the 3 months. Even I no even see say they take light. If you say na lie, tell me for here if you observe Duruku. If you pass through Duruku, you say you sleep for darkness, tell me for here. Niger na be that one. No be Agadez o, no be their capital city o. Duruku, their village, the last village. Na desert. Na people wey go use their hand take build sand house put. Na e dey, no block house for the village. 3 months na I sleep am. They no take light one day. Mali is the fourth poorest country in the world. Mali is the fourth poorest country in the world. I was in Mali for years. I never sleep darkness for once. Go to call am Burkina Faso. Burkina Faso, those people, they eat fly. They don't have food to eat. They eat fly. They dey fry fly. Fly wey we dey pursue. They go fry am, na dem dey eat. I stay there for more than fucking 1 year. They no take light one day. One day, they no take light. They no take light one day. I no see darkness one day. People wey dey fry fly dey chop. Fly. Wey dey fry am dey chop. Later we go say, e go better, e go better. No date, no time. According to Acapella. Capella say e go better, e go better. They no give us date. So we no dey wait again. Violence, take it by force, bro. Let's go and take it. See the last day. See one day like that. One day, I dey watch video. See the way Oyibo carry our girl. E dey pay am, they carry am for road. They carry am go one house. See the way they fuck that girl life. See the way they use prick fuck that girl life. The girl cry, papa cry, mama. He cry, papa. When they no fuck for this girl body, if you get that video, that video dey Facebook, e dey everywhere. When they no fuck for this boy body, he lap o, he ear o, he tongue o, he nose o, he mouth o, where they fuck him hair. Everywhere for him body, armpit o, he belle o, everywhere, na dey bulala for her body. That one na pikin wey dey. If that pikin dey receive common 5,000 naira a month, e no go think of enter Europe. Because pikin wey dem born for this Europe country, before e reach 18 years, e don go buy car. E don go buy house. Yes. Children dey happy, dem dey celebrate 18 years birthday for here. Like say na one world birthday because dem wan buy car, dem wan buy house. Our own for where? No level. Dirty korofo, no level. Una pack am for una children. Una children go dey finish secondary school, una go give am limousine. People dey jam. The guy wey me and am dey dey house so, you know how many times he write jam when he pass? He write jam, write jam, write jam. The boy write jam. He write jam, he pass all the jam. He no know people, he no know people, he no fit go school. Na the boy take enter road. That kind person come die for here now, now say na the blood no dey una hand. He no know people, people wey he no know. He no know people, he no fit go school. You know how many jam? Show me the jam results. All of them are above 200. They say if you get 200 for jam, you go enter school. Now they come change am. They come dey say if you get the 200, you still get pre-jam. Which one be pre-jam? Just to put their people wey no know anything for there. Yes, the guy wey dey house so, I know, I see the jam result. Person wey dey beat over 250 suppose to be university, not in root. Suppose to be reading a course of his choice. But he's here washing plate for people. Pastor, I know a graduate of a medicine is washing plate here in Malta. Graduate from medicine. Medicine graduate. Family na to make money take carry the boy, take carry the boy enter school. The boy manage, finish school. He buy work, buy work. He no see. He enter road. You know how many of them don die like that? He dey wash common plate for here, for Malta Island. We go kill una. Go learn work, go learn work, go learn work. If you learn the work, old person wan, if you open the shop, wey people wey never shop, na wan come say dem wan come buy something for your shop. Amadona, no blame una. Una wait for us 219. Me, AD Wise, we are going to spray our blood for una, for the Nigeria people, because I love my people. I love my Nigeria country. I love my people too much. But the government, you want to take away their joy, and the joy, you cannot take it off from them, man. I'm telling you, God have arise in our case. God have answered our prayer. God has bring the hero to that country. God has bring the voice of the voiceless to that country, and we must take it. We must talk. If you get the opportunity, then they talk against Nigeria. Don't talk it in your interest. Don't say it with your pocket. Well, I leave you guys like this. I leave you guys like this, man. I tell you now. Then before I go, I go use egg take swear for them, for una present. As the egg dey burst, if they don't want to leave our career alone, na so their life go burst, na so their generation life go burst. Na yeah, because these people, he said, we try to fight them with everything we have. They don't give us strength. We don't have any strength. They don't give us strength. They don't give us anything. They use hungry beat us where we're hungry. Because they know say who dey hungry, he no go fit talk. Who dey hungry, he no go fit fight. Na the first season. Then they know say if we go school, our life go better, and they seize the education again from us. Na no worry. Na time don reach. Before I leave una, go burst one head for una head. I go burst that head for junction. Una, Nigeria government, if una no take care, if una no take care, if una no take care, one day, na wetin happen to all those people for Ghana, na go happen to una o. May I tell you? Yeah. There was a time wey be say Ghana, before tourists come Ghana, before that terrorist of that guy, terrorist, I don't know his name. Before he go Ghana, Ghana don first chop leaf. Ghana wey dey enjoy so, wey dey sleep with light so, they don first chop leaf. My sister stay there. All those flour wey dem dey cook, na dey chop. They no get food. That kind thing na go happen to una, una hear? Our Nigeria, God bless am, God create am well. God no create Nigeria by mistake. Na hear? I know say no be God get una heart. Una heart no dey for God. No be God no even create that kind of heart wey dey strong like una own na. People, person wey fit look 180 billion people dey cry, e no mind am. E travel go abroad. You say na God create that heart for am. Who tell you? You dey craze. Which heart God create? God no create Buhari heart. All those our government, all those our government, no be God create them at all. All those guys sold their soul to devil. They sold their soul to devil. They sold their soul to devil. They sold their soul to devil. So we shall go back and fight them by anyhow. If they want us to resole ourselves to devil again, we will sold it to devil to fight them, to conquer, to have a victory, to put smile for my people mouth. I can die for that, man. Let my people be happy. Let my people have joy. Let my people stop dying on the desert and the road. Amen. Una check una self o. Una check una self o. Una check una self o. Na yeah. Abeg my people, if you dey watch me, abeg try share this video wella. Abeg try share this video wella. Abeg try make this video reach your hand so that make dem even find me even sef. Abeg, make una try, not because of the name. Na make you no dey read the comment, not because of the name. I dey talk of the name, I dey talk of anything. Make we know. Abeg, make una share this video wella. Abeg, bro. Abeg, I dey beg una. Abeg. If una dey watch me and my fans and my people, una be my people, those wey want make Nigeria better, una share this video. I dey break. Una no dey pray for the country. The country na blessed country. Abeg, una dey pray. Make God wipe all those. Make no even touch your heart. Make God open grave one day, put all of them. Before, they say, I will pray for my enemy to live long so that I will look, so that they will see what I will be in future. Oh boy, that one na before. Nowadays, pastor say, our enemy must die. Because if you not die, they no go close their eye. They go die. They go die. They go die. For bus, see, I get injury. I wan enter bus. I wan enter bus. I put leg for the bus. Na so the man waka comot. Na my phone take follow am. I go station now, me I go report. They say me I go back to my country. My people, when I tell them, oh, when I tell them, say we don tire, our mumu don wide. They don't know, they suppose even know. They suppose even know say their time don finish. So Abeg, anything wey dem dey do now, make we just do like this dey look dem, because we know say e go pain dem. Tenant wey no dey pay house rent, if oga tell am make e pack comot, if the owner of the house tell am make e pack comot, e go wan dey find wetin e wan spoil for the house before e comot. Na im be their own so. Na here? If una like, una sell everything for the country, give people before una comot. If we come back, and those wey dey buy government property, we are coming back to collect all our property dem sell for you. If you buy government property, any property we know is for government, we are coming back to collect them from you. Then you guys must return our property. How can you go and buy a government property, a country property you will buy if you are not a debt thief? Dem no even dey sell am. I dey shout. Dem no even dey sell am. Dem dey change the name. Dem dey change the name. Just the name na dem change. Thank God, na name na dem change. The name, if we come power, dem go change am back again. Na here? Dem go change am come back again. The name, all those name wey dem change for our property, carry Otta Farm, carry this one, Oando filling station, this one, 1,004 flat, 1,004 flat for Samfi, for Samfi, dem sell am. But that's, listen, Europe here, that like 1,004 flats for there, for that, for Samfi, for near Mobil, Total place, this thing for Samfi for VI. That kind house, if dem get am for Europe there, na im dem dey sell one one flat. Dem go dey pay am small small. That kind 1,004 flat, na im oyibo. Malta here, when I come this country 2011, this country be like village. Be like village. Even when I go their capital city, I no believe say na Europe na I enter. Dem come change government. 2010, abi I don't know. Dem come change government. Na guy, come look this country now. Come see as government dey build country. Come see as government dey shine country. Come see job opportunity everywhere. Come see, that time we dey, before you go find one job, e dey take you years. But this time, I can change job today, today. Even as I dey talk so, I wan go change job now. I go change am. Come see as country, come see as young man dey build this country. If old man dey rule your country, na so your country go dey grow old. If young man dey rule, e go dey grow young because e get young brain. E dey see things, e get fancy, e get fashion. It's fashion designers. E go design the country, design the heart of the people. You know how many land dem abandon for this country, for this Malta island, wey dem no touch during their former old man regime? Dem no touch am. But this time, no free land. That guy build apartment full everywhere for everybody. You don reach 18 years, go carry money, buy apartment. You no dey pay house rent, na your house. But for Nigeria, na lie. Na lie. Na one side government go get una own. Change the name. No be even say dem dey change the name. Change common name. Go say you don sell am. Nobody go ask am wetin use the money do. Sell am finish, you go borrow. Na so dem carry this one with trillion. The money no dey come. See, we still dey borrow. Una no worry. Una no worry. I know say this time, our youth, una no dey sleep for bicycle again. Our brother, take the step of that guy, Edochie son. Take his step. Take his step. Nollywood people, make una fight for us because una be celebrity. If people no dey happy, dem no go fit laugh for una comedy. If people no dey happy, nobody go fit dance for una music. If people no dey happy, nobody go fit watch una video. It's our right, we the artists, it's our right to fight for happiness of our people. That's why we say we are entertainer. That's why we entertain. We cannot entertain somebody from the grave. We cannot entertain somebody from hospital. We cannot entertain a hungry people. Okay? Let's see the fact. We cannot entertain a hungry people, man. I tell you guys, man. Let me leave you guys, man. Because Nigeria matter, eh? Nyawa alelutare do ose, alelutare nyetase do. You understand? Na Nigeria matter be. You understand? But make una no worry. Na step by step, we dey come up and we go fold up. You understand? Our youth, make una no sleep. Anyhow e be, anybody can become a president. You understand? Anybody can become a president. Anybody wey know say go open a office for us to dey throw in and out, na him go be our president. Common councillor. I remember that time, one councillor of Ward 10, e go local government. Na we do campaign for am. Na my shoulder here, na I put am like this. Take dey campaign. Vote for am o, vote for am, put am for shoulder. I dey use am campaign. After election, we no even know where e house go dey again. E even pack comot for local, for Ward 10. And e promise everybody job. You understand? He promise everybody job. He promise everybody job. After the election nko, we no see am again. Baga, what 10, 2003, na dey tell you so. I don forget that him name. Wetin be that him name even sef? Ah, wetin dey call that him name? Ah. And he was a guy man in the street o. He was a guy man. I make us say, make he roll us as what 10. I don forget that him name even sef. Jagbonja, I no know that fucking name that year. Even my own brother, even my own brother Samuel Yamu, he was a councillor. Samuel Yamu, Samuel Yamu, he was a councillor in my local government. He was a councillor. Na then my late brother Festus, then my daddy, then my auntie, na go do that vote. All of us pa go our village, go do that vote. That vote, e no get person wey favour for our house as a councillor even sef. Me, I even dey talk of far people. Even my own brother Samuel Yamu, he was a councillor. If you wan know me from there, trace me. You understand? Bastard people, Amadona, no blame una. Ella will kill una. I go dey so we don wait, we don ready for una. Una hear? Una no change. Idiot people.